Hallelujah. Bawipa hmin thiang thangṭhat in um ko seh. Zan nih hrawng hi biakinn ka phan duh tuk nain taksa lei tlamtlin lonak ruangah ti kan kumkhua zong cu a vun upa cule ya ti uru kan ti lai cu ti nikhua hi Netherlands Kawlram khan ruah a sur tuk. Cucun Netherlands te kha kan vun kal i mah zong ah khan ruahpi nih a kan ṭhuat i siapa zong hi a aw khi a aw voidang a lo lai lo, a pit bantuk zeitin dek khin a um i ti i he tiah Jacob pa te pawl, Mary pa te pawl, midang midang maw hika massage a thiam ngaimi nan rak tam ngai i nan kan thlop tuk caah le Bawipa a ṭhat tuk caah thla nan kan campiak caah ti nihin tiang thawngṭha te chim kho. Japan zongah khan ambulance in kan rak kal bal, keimah si loin siapa tu kha khua sik ciammam i a ther i cutin ambulance in an kalpi le zawnnak dang si lo, a khua sik tuk i an tikik nih a tlaih an rak ti i nikhat te cu aa dinh hnu khan a nihnihnak khan a chim kho ṭhan, cawnpiaknak a peh ṭhan i cu kha ka phang ngai i ti Denmark zongah kik nih a tlaih lai i ambulance te hna cit ṭhan a hau sual lai ka ti. Keimah nih zong he tiah zan zongah a thaw khi ti bantuk um khin ka thinphang i a lu te hna kha puan in ka khuh piak. Keimah tu kha pastor pa Monica pa nih khan a ka theih. Sianu pahnih tiang khan it lo kha ti a si ko ka ti. A dang cu ka chim lo i khate ah khan ka zun ka va zun ti bantuk, ka kut ka va ṭawl ti bantuk khan pahnih te hna ka it le a thaizing kha ka celh ve ti lo i ka rak i dinh ko lai ka ti ti tete khan a cheu nih cun an nan khuaruahhar lai. A dang si loin kan taksa kha tlawmte vun derthawm deuh timi te kha hika in vun in theihter ta ka duhmi si. Cule biatawi chim ti ahhin chim ding cu a tam tuk ko. Naten thawngṭha kha le ngaih kan duh le a hnu zongah ti pum di i kan i ton caan te zong kha kan tlun inn ah Jacob pa te inn ah si ko i ti zongah khan chim caan a um ahcun kan chim ṭhan te lai i pum lio ah hin caan tam tuk lak hi thawngṭha ngaih duh i a rami caah cun hna hnok deuh kan si. Cule Germany a tlung ding te hna an vun um tikah khan ti tawi deuh tein kei cu a chim tawn i Kawl holh hin chim law an ti. Kawl holh in chim dingin Malaysia YouTube ah kan chiah lai i Kawl holh a theimi paoh Zotung, Matu le Karen, Kachin ti le Kawl, Mon ti pawl kha Malay ahcun tam ngai. Mah pawl an theih ding khin video kan in yaih lai an ti. E te ka angki hruk ding zong khi an ka tuah piak dih. Malay veimi fashion lei a min thang ngaimi a min kun philh, kan fanu pakhat. Oh, Biak Chin Sung siapa nih rak theih tak nih khan a ka thuam i dawh ngai in ka ti. Mah khan fong kha a vun rai. Ka nu, tuzan kha video yaih khawh si lai lo an ti. Zei ruangah ka ti. Kan video sayapa kha kan rak chimh ta lo i midang nih an rak chimh kan cang i video yaih khawh si lai. A sia zeitindah cu YouTube ah cun nan tuah te lai ti. Handphone in telephone in kan yaih. Ah, telephone cu kut khi hiti hiti a thirmi khi um. Midang cu ka thei lo i kanmah bu ah khin siapa khi kan video camera a ṭhat lo maw, aa rem thiam lo ah khin handphone te khin telephone te khin tin an ti ah khin a chiahnak maw kan ngei lo maw, zeitin maw a hnin tawn. Mah zoh khi ka re thei tuk i ka huam tawn lo i a aw lawng ka ngai i hitihin ka um i cuti te hna khi si tikah e cuti siah cu Bawipa nih rem a ti rih lo kan ti ko lai mu. Hmailei ah nan video camera ṭhat tikah siseh mu ka ti. E si ko seh an ti. Cuticun Kawl holh i chim ning kha ka rak tlolh. E tu tiang hi Malay hi leiba ka ngei. Angki vialte cu an ka ṭhit piak i ni te zong an ka tuah piak i cuticun tu tiang hi tette ka khan duhmi te kha annih an duhmi cu a dang si loin hiti ka bia vun sau deuh ko seh maw, rak ka ngaithiam law, sau deuh vun chim lo tikah khan nan awlokchong lai. Siapa hi khuika paoh ah Jacob pa si zongah cun Mary pa si zongah ka pa ka pa ti, ka pa ka pa lawng ti hlah u, na pa lawng cu tlam a tling lai lo, keimah zong kha rak ka thei ve u ti khin ka capo, ka nu kan in theih ko ta ko an ti. Khuika paoh ah hi ka pa ti lawng te kha si, kei kha cu an ka philh lengmang cu. Sia Ṭial Lian Thang nih khin fapa te Bawi Lian Thang si rua ti, Bawi Lian Thang ti bawi kan ti a ngei, pu pu ti lawng te kha si. Caan caan cu ka inn kha puang COVID kan zaw cu mu an sin ah America le Dallas ah si, an inn kha ngai ngai, kanmah khan te zong an chia, kan hmanthlak te hna zong an chia, pupu le pipi khan an ti. Cucu a ra i Sia Ṭial Lian Thang i atu cu Ṭial Lian Thang si ti loin Evan TL Joshua Thang ti si kha maw, ka kan philh tawn i Sia Sia Ṭial Lian Thang kan ti lengmang, Sia Pa Lian kan ti. Ani kha TL tin a ti i zei ruangah tiah cu Ṭial timi kha Mirang nih an chim kho lo i a har tuah ti, Tial ti te hna kan ka ti, TL ti te hna kan ka ti a ti, TL ti khin a ti, Joshua aa chap i ti Thang a ti, Ṭial Lian ṭhiamṭhiam kha short form in. Le a fapa te kha Bawi Lian, Bawi Lian Thang si ko rua, Bawi kan ti. A cungah rak kai i pupu ta a ka ti lengmang i ti, pupu cu hika um lo, pupu na duh ahcun rak ra hlah a ka ti. A ceng ngakchia te hmanh ngaihthiam loin keimah hi aw ka sual taktak ka ti. Cucun babawi vei pupu cu inn tang ah um ka ti, mah nu khan inn tang ah va kal. A naunu te fim ning cu dawtku cu pipi a ka ti ti a ka hnem cu, e dawtku ra ra ka ti, ei ding dan a ka pek ka tin dawtku he cun kan i kom tawn. E dawtku te nih khin a ngaihchia ti a thei. A upa bak cu pupu ti lawng te a si. Zing a thawh hin pupu ti khi si. Le a naunu te nih khin pipi a rak ka ti ve, ka lawm ngai. Cu ruangah hin ka ruah tawnmi cu mi te hna khual kan va si ah khin ti theih timi khi a ti hmanh piuh ti, recognize, recognition timi hi kan duh cio timi te hi ngakchia te an si zongah pupu ti lawng an ti hin ka ing a puang cang i changreu te na pek kha ka huam ti lo. Changreu pek ning kha ka ngei ko. Sinain pupu lawng te a ti cu a pu nih pe seh ka ti. A pu nih cun zeitik hmanh ah a pe bal lai lo cu. I an khua kan va kal i ti capo capo hi chim ta seh. Siangpi si ti Lautu khua Siangpi si vei Bawinu vai khattelei si ca Matupi peng an ti. Amah cu Matupi hol he cun an lo lo, aa lo lo tuk nain Matupi peng ah khin Sate le Hriangpi le Leikang an um i ti ka rak phan dih i cuka zong cu an khua Hriangpi kha si i vei ah khan cun kan rak kal tikah khan ti i tlawmten ka chim duhmi a sau deuh sual i ti i kha khan amah amah deuh kha usape kha rak si lengmang i ti i kha bantuk zongah khan taktak ti ahcun khi amah usa pek ning si ko e tiah an tupa an fapa si, kei kha usa an ka pek ning ka duh ti cu si lo nain, sinain tlawmte tal cu vun ka ti hmat piuh sehlaw timi khi kha te kha ka lung ah chuak tawn. I cu bantuk khan Pathian kan biak tikah ti tunai hla sanu kan fanu te nih khan zeipaoh neitu ti lei khin a hla a sak ti, zeipaoh neitu Pathian tin lawmhnak hin a sak i a phuahtu cu ka thei lo. Ka vun ruahmi cu ka lung chung te a vun chuakmi cu zeipaoh neitu Pathian a si nain zei ruangah dah kan awlok a chong ti, zei ruangah dah voikhat ah Jakob nu kha, khoika si Jakob nu kha leng ah chuak ta ti, aw bai rak ka ngaithiam ko selaw a kong te kha vun chim lai. Kan phanh ka te khan hiti te hi na um, hiti te hi na um. Jakob nu, zeidah na lungre thei ti. O zeihmanh si lo ti. Ah, na lungre thei ko. Kan rak nan inn i kan rak tlungmi hi maw na lungre thei ti. A si lo, si lo, si lo. Aw, na lungre thei ko kha, na mithmai ṭha lo. Nang cu hi bantuk na si ṭung lo, na lungre thei tuk ka ti. Aw, zeihmanh si lo ti ṭhiamṭhiam. Mah khan Jacob pa tu kha ka hal. Jacob nu hi zeidah a lungre theimi um ko hi ka ti. Aw, rian te kha ai si lo. Kan nun kan nun khuasaknak ning ka ruah hin a caan caan cu ka lung ka lung ka lung a ba ti. Le zeidah si hnga aw ka ti fanu len ngei lo. Kan fanu nih va a ngei hnik ti bantuk maw tlangval a ngei ti bantuk lungre theih kha si fawn lo. Jacob pawl ka zoh ah le an fim ngai i fanu ngei ning eh salah keimah hi Jacob hri siseh la na fapa hi ka try lai ka ti. Gloria nu kha ra maw? Eh, Gloria nu kha ka pawng ah um. Gloria nu zei ah Jacob khi na fanu ca na try lo te try hlah. Chungkhat pe kan si cu. Chungkhat zong cu try ko hen ka hei ti. Ti duhnak cu Jacob zong hi ka uar ngai ti a laipa tu kha cu ka, ka thei tuk lo. Andrew nan ti ma? Cule a hniangpa kha Peter si. An fale zong hi an, an za ngai ko. Ka hmuh ning ahcun ti hi nu le pa thin harter ding an si lo nain lungre thei tein um in Jacob pa ka hal tikah rian kha a va, a va sok i rian na rian na ngah lo an ti. Ma kha lungre thei tuk te. A se Jacob nu dia na pa na pa van rabuk pei rian hna ke ṭha deuh an in kawl piak lai cu te ka capo i ani amah zong an ni i ka ti duhmi cu ti i kha bantuk khan Jacob nu bantuk te khan kan si cio lai ti ka ruah. A tuk tak ah khin a cheukhat cu zarhpi ni ah zeidah ka hruk lai ti atu kei tu zing zong kha hihi Germany i tunai i kan fanu Dim Dim nih a ka phorh cu mu a man tam ngai lai. Te cu ka nu mah te hi zarhpi ni rak hruk maw te ka khat te a ti ta. A lung tak in a tim ka thei lo a ti sawsawh ma ka lung ah a chuak ngai ka hruk lai ka ti. A tang i hruk ding kha ka vun kawl tikah kha a thuah thuah in ka hruh khuasik ka hmang i ti. Le mah he a tlak ning mi bawngbi ka kawl ciammam i ka bawngbi kha an tai a ngan ti pawl si a zeiti zeiti a rem thiam lo. Le Japan i an ka cawk mi mit piak mi kha le hiti pi a arpi khi si zarhpi ni ah cu ṭha fawn lo. Le a nak mi te ka ngeih mi le a tai kha a ka tet tuk i kan remh rih lo ti pawl kha si. A hnu bik ahcun ah lai thil kha si ko seh ka vun ti i te hi mu te hin a rak tlak ngai ko ti khin ka ti duhmi cu Dim Dim nih khan a lungthin tein hi te hi a ka pek tikah ka rak hruh tikah khan naa nuam lo maw? Oh, Bawi Jesuh zong kha laksawng a kan pekmi hi tam tuk. Tikah cu kan i ken tikah cun zeitluk dah aa lawm lai timi te khi a rai ti lampi zongah ka phanh le cang khan hi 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 na hmu maw ka ti. Mm, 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 a ti. A lunghmuih ngai cu. Cu ruangah Bawipa sin hin laksawng hi tam tuk kan ngah un rel hmanh u. Mu tha chin thla pakhat hnu pakhat rel tuah timi kha ti. Nan kan nih Lai holh in kan leh tikah cun tha chin kan ti. Kongci Kawl holh in kongci ye tuet takhu nau takhu ပြုတော်မူသောကျေးဇူးတော်အံ့ဩလိမ့်မည် ti te kha mu i a hla thiam hlasa thiam nih zong kan dih lei zong ah vun sa tuah vun sa tuah hna usih law ti mah kha ka duh ngai. Kan kong ci hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi vun rel selaw pakhat hnu pakhat i rel tuah nik usih law kan rel cawk hnga maw? Cutin i lawm ding kan si lo maw? Zei ruang dah Bawipa thluachuah tu kha a hnulei ah kan chiah? A si lomi ṭukmaṭak kan rian ti bantuk Jacob nu kha tinak si lo maw? Jacob nu kha cu just for example te mu ka hei ka hei chim sawsawh nan nan nih ding ah mah zong a thin hung lai lo. I kan rian ngah lo te hna, kan phaisa leiba te hna le kan fanu nih cucu a va duh ti nan duh lomi te hna va siseh law ti nan re thei tuk. Ka kan fapa nih ai mah nu cel ngel a duh kan ti. Mah te hna kan lungre thei cu. Asinain Bawipa i thluachuah fanu te kan ngeihmi, fapa te kan ngeihmi tu kha Bawipa sinah i lawmh ding ti mah nu cel ngel ti ti hlah usih, mah pa cel ngel ti ti hlah usih ti. Zeicahtiah Bawipa nih a thluachuahmi amah i zei ka ti lai, a hnakruh kan ti lai maw ti, silole phuza shin a phuza shin te kha zei ruangah dah kan duh piak kei zong atu ka tunu kha kan pa um ko i lautu cu pakhat hi za cang seh ka ti. Ka ti ti a hmai bak ah lautu cu pakhat he za cang nang cu lautu duh ti hlah ka ti. Ha zei ruangah ti ah za cang seh ka ti. So zeihmanh a ti lo. Kum 20 le kum khat si. Ne. Kum 30 lawng a van na ngei lai ka ti. Ah ka ni a sau tuk pe duh ri cu a ti. No, ka ṭa ka ṭa fanu fate si a nu nih a thih cangmi te kha si. Cucu lautu a si lo paoh ahcun ka duh ko ka ti. Zei ah a ti ah rak ka hal hlah. Pakhat hi za ko ka ti. Zei ruangah ti cu an holh ka thiam lo. An holh thiam lo tikah khin khi mi tlamtling lo khin an ka hmuh. Amah si loin mu a chung le pawl. Denmark pawl cu siama khin san khin me tan sama khin me tan cu na tel lo. A cule na darling zong a tel lo. E zaangfah ten lautu nan kun vut thlir u. Nanmah nan tel lo. Keimah ka timi hna khan um. Annih cu ti miodak i ummi an si an nu le rak thei ko hna seh ti. Voikhat ah kan pa kha lan ka sio a ti amah nih a ka chimh ṭhan. Lautu nupi ṭhi lo pawl cu awi u awi u awi hna seh a ka ti a ti. Mah kha kan nu pakhat si ti. Tlawmte cu a puar pah le neh zong an ngei pah. Ti te hna kha si an mawh ve lo nak cu holh kan thiam lo kha cun ti chawnh khawh kan si lo. Le Tidim holh te hi ka thiam pah ko. Tidim cu ti ka duh paoh in ziah Mindat ah khan ka pa kha wun ṭhan si tikah khayaing pingia wun hika lei ah Tawng Uk Ci Tidim hika lei pingia uk Tidim cucu an nupi kha Tidim holh lo cun thiam lo. Mirang zong an thei lo, Falam zong an thei lo, Kawl holh zong an thei lo tikah Tidim holh bak i chawnh hna. Ka u le pahnih cu an chawn duh bal lo. Ei, Tidim holh kan thiam lo ti. Keimah tu ka va kal i nan ei cang maw ti te na ka ti ka nu nih meh va pe ti zong kan nih ka va pe lungdam mama ti te na kan ka ti. Cule kan ti khan kan i chawn kan i chawn an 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 sin um an sin um si lo an nau um nu te an chungkhat te zong hi ka chawn ka chawn i khat te khan mum nih le zeizat maw kan um ṭi kha Tidim holh kha ka rak thiam. Ngakchiat lio cu rak fawi tuk tang sarih ka si lio si. Le Mindat holh hi ka hawinu kha Ngaiti ti si nurse si tu tiang hi a dam ko. Ngaiti Mindat holh rak ka cawnpiak. Nia ba lu ma le mioh paing pian tua ma Mindat saka pio ma le mo ni mioh paing saka ve pio ma tin ma ne ne a ka ti. Cucun ka pawng i ummi he khin an i si. Nam sik in an i ti, kakpam chai lai lai an ti, holh tam hlah ti pawl khi. Kha bantuk kha khi holh ṭhalo kha cu ka thiam ngai. Na holh ṭha te aw ka pawng ah an chimh caah maw an i ti an i vei tang sarih ti cu kan ngakchia ri a ṭhami cu Mindat holh kha ka thiam ti lo, a ka cawnpiak duh lo. Kan innpa le Tidim an si. Le kannih cu sianginn le inn ti deuh kha kan rak si ti le biakinn ah khan le Kawl holh hman kha si. Mindat holh khan hmang lo. Le a dang pakhat ka thiammi te cu Mizo holh. Mizo holh hi thla ka cam kho. Atu zong hi Mizo nan um ahcun nan holh tein bia kan i ruah kho lai. Zei ruangah tiah cun kan ngakchia tein Pa Thang Khan veng timi hi sathat veng zong an kan ti. I kan veng cu duhnung lo ngai Falam ah khin zeicahtiah a cunglei ah khin sathat veng an ti i khualhring tlang in a rak pemmi pawl khi sa an that peng i Falam pawl hi sathat veng an kan ti. Cule a tanglei i ummi ka pa le inn pawl khi khi le Pa Thang Khan an ti zeitin zeitin ma an kan serset ngai. Zeicahtiah ka pa kha titan tein um a rak duh tuk i separate tein hnahnawh lonak ah rak um duh tuk i dum an rak man fawi tein an rak zuarmi kha rak cawk i dum eka pakhat te kha mah ah khan inn te an rak sak i wonṭhan inn te cu te te cun kan rak um tikah khan kan innpa vialte khi Mizo Lusei kan ti ti an tam ngai tikah khan an i sem i Engatin nge i zak lo em ni ti pawl khiti a nu nih a sikmi ti pawl khi kan ngakchia tein kan theih tikah khin a fawi tuk. Cu India siang ka va kai i Lunglei Mizo Baptist pawl he kan i kom tikah khan atu hi Mizo holh in phungchim sehlaw ka chim ngam ko lai tiah ka ruah. I chimh caan a um lo caah maw a herh a si ahcun. Sinain Lautu hi kan pa he kan i um i Philippines ah kan kal i Kawl holh le Mirang holh kan cawng ciammam i Kawl holh zong kha Kawl Tidim he vei he kan i cawh tikah Kawl holh kan hmang le anmah Philippine mi nih Philippine holh an holh lo, Mirang holh kha si. Master a si khan cun ti Philippine holh an hmang ti lo. Ti khan si tikah khan kan Mirang holh nih le a chei lo tikah Mirang holh kha he tiah kan cawng, ca kan zuam. Kan umnak inn pa le Dutch mi Dr. Chial Ringma he si, Mirang holh deuh kha si ti ka khan Philippine holh ka thiam lo i kha ti khan si i Lautu holh chin chin cu Lautu zong an um lo. Mah ti khan kan rak ra te Kawl lakah kan lut le Kawl holh lawng te kha cawng si cang. Pakhat nu nih siama tinpera ta kong de wete wete ne a ka ti cu ka Kawl holh kha wete wete ti i chim duhmi cu holh hi chance a ngah lo ahcun kan cawng kho lo i kan upa cang tik zongah khan a har ngai le cu ruangah khan Lautu holh ka thiam lo nak si timi te kha mu i cu tikah holh thiam lo kha cun alien kan si cang. Holh kan theih lo kha cun mu neingan chia ta bantuk mu alien khi ka ti lai oh si neingan ta a si lomi bantuk khi kan lo i cu te zong kha nannih cu Denmark nan um i Denmark holh kha nan thiam hrimhrim mai cu le Jacob nu ka zoh tikah khin ca a rak cawng rua lo ti kei ka thei lo i Lucin na ngei maw Jacob nu ti nei hlah nei hlah ka ti. Nivea timi ka hmuh ko fawn i nei hlah ti fawn i ka khor ai har tuk i ve sinah Gloria nu sinah Gloria nu Jacob nu he a hnemh ngai rua ti ka ti. Zei ah ti cu Lucin na ngei maw ti nei hlah nei hlah ti Lucin te ka hmuh ko fawn Nivea dur tumpi khi um i ka ti. Jacob pa ka hal tikah mah kha Lucin ti zong kan thei maw ti ka cawk sawsawh i a ṭha lem lo ka ti ka chia i a date zong a auh cang men lai ti a ṭha a rih tuk si kan ti kan ke te na he chen te kan i ti ti i ani kha ca rak cawng lo ti le keimah nih ka palh i tak thuhmi ti loin Lucin ka va ti sual. Cule pakhat kha suipi nan te na ngei maw ka ti. Ngei hlah ngei hlah a ti hoi cu ka zo i suipi nan kha ka hmuh fawn. Hi te suipi nan sa amah kha cu tan kha pe si cu tan kha ti kei nih suipi nan ka ti cu ti te khan kan si maw e nu kan nung ngai ko i Jacob nu bantuk nan si lo ahcun ca te nan rel khawh cun Mirang ca te zong cawng u ti tha kan in pek duhmi. Zeicahtiah Mirang Bible te zong hi rel u sih, cule Denmark ca zong hi rel u sih, Denmark ca te zong hi thiam ngai dingin, cule Mirang zong hi thiam ngai dingin ti America zong tlawng u ka ti ciammam i keimah nih phaisa ka pek ding a lo le America zong va tlawng u, Germany zong ka tlawng pah u, mi nunzia zong ka zoh pah u ka hei ti ciammam i keimah le keimah ka hei ruat. Keimah zong zeihmanh ka thei lo nain Bawipa nih a ka kuat tikah khin ka hei hmuhmi te khi America cu an rang taktak, Denmark hi nan nuar deuh ka ti hna, keimah ka pawngkam ummi kha mu. Cule khi liklak an liklak a ṭha tuk. Mah khi zei ruangah si hnga, Germany zong an liklak ṭha ngai le Denmark, sorry, US lei zong khi mu i atu US pa zong ah tel i voikhat ah Mingla Sawngpuai dim dim te Mingla Sawngpuai khan US in tampi na rat pi ti. Mah kha anmah ten hotel an i hlan, anmah ten zei bak kanmah zong hen kan don an kan ve tiah oh USA cu nan rak men ṭung lo tiah Germany hmanh ah nan tei dih hi tiah ka rak ti bal. I cu te hna kha si tikah khan pei kan mit vang deuh ding zong in ti phah u si law timi te kha nu le pawl maw pa le pawl cu nan kal tuk ko, nu le pawl kha nan umnak te lawngah i lunghmuih lo tein ti pawl kha keimah ka siaherhmi te ka hei cah duh i a bik in nihin i thazaang ka ngahmi cu Bawipa nih hi kan cungah hin thluachuah hi a tam tuk liangluang a kan pek ko i a thluachuah rel loin a tuk tak ah hin kan buai tawn timi nu pawl kha thazaang kan pek duh cu a thluachuah ah khan buai deuh u si law amah sinah lunglawmh bia chim ding, a nawl ngaih ding, cucun kan nun hi a duh lo ning kan nun mi khi i zohchun in le keimah zong hi a duh lo ning in kan nun mi tam tuk, ka bia hi a dawh lo, mah te hna khi Bawipa sinah ka pek. Cule kanmah tein kan ti khawh lo le rawl ul thlacam hna u si law Thiang Thlarau sinah bawmhnak hal u si law timi te kha cucu ka biatawi a sau ngai nan biatawi va si seh law ti.